Forum for Hills Autonomous State Movement pu labangso asong ahin pen memorandum mate pinpur alo pijirdunlo. Laso pinpur alo kapijirdun pen alamvoi alanglitum pen thangtame nangpipedet. Laso nangpipedet pen apotsi labangso asong pen la May achiklo kedamtang tarik 5 arni Taralangso along kachingvai pedolo. Kopi apotsi nangpipedetlo? Nangpipedet pute koson asai angdengsi klemji pu ladak chingki chethan chingvai pensi nelitum dak la Forum for Hill Autonomous State Movement along kachetongtang asong kedo-an pen chingki chethan chingvai linsi ladak abangke non tarik 13 arni kangkir abang kephaji pu alam. Lasi tarik 13 abangke Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao abang la Forum for Hills Autonomous State Movement abangke laso asong ahin pen kebon pha-etlo lapen nelitum Ex-UPDS Welfare Society ahin pen ta laso akangkir along abangke nelitum tame chedondunlo, ning aklong pensi chedondunlo. Labangso akebon kepha lake kaprek kopine aphan lapu kali, ilitum akar-i, ilitum akangchir kalang-it, labangso ahemprek, labangso kepachunji pu aphansi labangso akebon abang phalo. Lapen ahokpet abangke kepha abang nelitum kekangkir abang nelitum pha ingtungte, athe ilitum methang Karbi Anglong arat atumsi akesung doji, voiphit seta ilitum ajir dingklui pen akar-i aputhak alanglitum nangpachunchedet pen apotsi, lapen kedamtang pinpur alo kipidun pen alamvoi kavedet apotsi nelitum abang kangkir abangke laso asong pen pha nangkoklo. Lasi nelitum a-ex-UPDS penta nelitum ning aklong pensi chedondunlo, alanglitum aphan, alanglitum kachesong along nelitum ta chekroidunlo, lalo. Lapen laso along pen nelitum asong ahin pen tame Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan nelitum asong ahin penta ning aklong pen kapachinidunji lapen kachiningridunji pu alam abangke lapulo. Kachiningridunji pu alam abangke, ilitum jongsi Karbi Anglong arat atum jongsi ahokpret itum ahemprek kar-i binonglo apot, ilitum labangso tarik 13 arni abangke ilitum kangkir abang Karbi Anglong arat anke labangso arni ilitum kroidunsi akeme pusi nelitum asong ahin penta chiningrilo. Kopi apotlo ma pulo tangte, labangso arni ke ilitum Karbi akhei atum ongdung arni pen aningkan pen akenangji ason ilitum chunchedet pen apotsi labangso arni ke ilitum ining keduk, ining ke-oi kachepaklang pusi nelitum mathadamlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum hemprek akar-i atum an abangke laso arni nangkroidun nangji lapen kesodak akenangsot akam kali pulote ilitum hongtettedet nangji pusi nelitum asong ahin pen chiningridunlo. Lapen nelitum labangso laso akebon arni nelitum kapejokpon lapuson tame do. Nelitum medical tame pejoklo, lapen kakhir ka-supply ta pejoklo, lapen hem me kecho ahut kerap labangso department fire brigade aphan ta kapejok dolo, lapen exam, akenangsot a-exam school pen chenglok kaprek kaprek interview lapen kaprek kaprek a-exam asatlang an abangke nelitum kapejokdun dolo. Lapen hithi kulat kechobi atum, lapen akaprek a-department an abangke labangso arni abangke ingkir-et nangpo, lapen gari motor an tame labangso arni abangke solai longlelo lapen vek longlelo pusi nelitum asong ahin penta pachinidunlo. Lalo. Lapen ilitum ahemprek kehang ke, ilitum komantune pen ilitum Karbi akhei atum hemprek hanglo, kaprek kaprek arat chari asong pen tame hanglo, kaprek kaprek hamphang asong pen tame hanglo, lapen hele ke-ot asong pen tame UPDS pen chenglok non aphi song throk atum an tame chesonglo, hanglo, seta ilitum longledet, ilitum chunchedet, kopi apotlo pulote, ilitum Karbi akhei atum kachingri kavedet pen apotsi bang sorkar atum abangke ilitum aphan ardi nangpipedet. Lasi ilitum ahemprek kehang ke abidi ke non kejutsi ke isonvetlo pusi nelitum asong ahin pen tame Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung lapen chiningri ingtung. Ilitum non abangke hemprek kehang abangke kedamtang an ke ilitum hangjam lapen klemjam lapusonsi ilitum theklong. Kaprek kaprek asong atum ta amethang methang asong pensi hangrep lapen klemjam damjam asonsi ilitum chetheklong. Seta ahemprek abangke ilitum isivet. Lapen a-Karbi Anglong ta ilitum isivet. Apotsi ilitum political lapen hamphang asong lapen intellectual lapen businessman lapen sai katiki atum kadokave ilitum chingrumpet pen hemprek pu abangke isivet ase angtongsi Delhi lapen Dispur aphan pele nangji. Lapu pe pulote ilitum ahemprek ke chun un-elo. Apor lapusonsi dambomji pusi nelitum matha. Lasi non abangke ilitum labangso Forum for Hills Autonomous State along kadokave song dhorom puchi pupe pen ilitum hemprek akani akenangji akar-i atum anke chingrumpet pen labangso a forum along pen ilitum kengkam cheo rappet nangpo, ase angtong chipipon rappet nangpo pusi nelitum ex UPDS asong ahin penta Karbi Anglong arat aphan choningri ingtung. Lasi nelitum non amat ke akaprek akenangji lapen akaprek kachingki chethan dam-oji pu alam abang ta avelo, muthe la ilitum kangkir abangke neli ruithule thotlo, tarik 13 arni abangke ilitum Karbi Anglong arat an tame kroi nangpo lapen chedon nangpo lapen laso kangkir ke pine suluk sodak lapu kali, nelitum ingsamjin pensi kebon pha. Komane abang jongsi kopine pulote nelitum kopine kether kehapji, kopine lapu labenji pu alam nelitum thang ave. Muthe neli ning aklong pen choningrilo, nangli jongsi Karbi lapen nangli jongsi Karbi Anglong arat, nangli jongsi hemprek kenangji pulote labangso arni abangke kachedondun angthek chepeklangsi keme pusi neli Karbi Anglong arat solangdo aphanta neli choningrilo. Aklim angphar pen chenglok, sarpi sarpo, kethe keding lapen kaprek kaprek akethe keding atum aphan anta neli ahin pen choningrilo. Lasi kadokave non kejabom asorkar atum, BJP asorkar atum setame, MEC pen chenglok, EM pen chenglok, MP, MLA atum anta, nanglitum jongsi hemprek akenangji, nanglitum ta hemprek akar-i do, Karbi Anglong arat akangchir akalang-it, Karbi Anglong arat akenangji nanglitum ta aning hang pulote labangso kebon abangke nangchekroidun nangji pusi nelitum asong ahin penta ning aklong pen nanglitum aphan choningri parpilo. Asai kedengji pu abangke nelitum ave lapen matha ta kit mantune ta nelitum mathathe. Muthe nelitum ka, moheta neli pulo, nangli jongsi akaprek asong pusitame, kaprek hamphang asong punon, KSA punon, rat chere asong punon, nangli jongsi Karbi, nangli ta inut Karbi Anglong along, nangli ta inut Karbi akhei, lapen nangli tame labangso hemprek aputhak kapichunji nangning hang pulote, labangso arni abangke chedonsi akeme pusi neli ahin pen choningri ingtung. Abangke mohet tame neli pulo, ilitum Karbi atum ahok lo. Kebon abang ilitum kebon kangkir kedamtang ko-an aningkan pen tame arui arui akebon tame dolo. Sita kopi apotsi ilitum akebon pen sorkar along, sorkar atum kopi apotsi ilitum aphan ardi nangpipedet. La pulote ardi nangpipedet abangke ilitum akehang atum abang, ilitum akebon atum abang. Lake kebon ke pini labangso Forum for Hills Autonomous State Movement, labangso asong ale aphan le kebon lapu kali. Hemprek amendment si kebon, hemprek nangpiperek pensi kebon apotsi, labangke ilitum kedamtang kebon kangkir kepha abangke jongjung asonsi mandet. Lasi non abangke lake Forum for Hills Autonomous State Movement asong ahin pensi kepha kephalo, laso kepha abangke ahokpet Karbi Anglong arat akar-i si labangso kebon abangke kephalo. Apotsi labangso akebon pensi itum hemprek, non tarik 13 kebon kangkir pensi kepha pensi ilitum hemprek kelongpo puta kali. Lake neli tame chini lapen rat tame chini. Seta ilitum kachingri angthek chepeklang nang pu aphansi labangso kebon kangkir abangke kephailo. Lasi ilitum labangso arni jongsi ilitum Karbi akhei atum kachingri ave, labangso arni jongsi ilitum sorkar along, Bharat sorkar lapen Assam sorkar along itum Karbi akhei atum, Karbi Anglong arat atum hemprek kehang pu labangso angthek, angri isi angdon isi pu angthek chepeklangkle pulote, daksi bang rat, sorkar atum nangchinilo, Karbi atum ahemprek kehang ke latum chephlakvi chephlakvong do pu ladaksi ilitum aphan angthek nangtheklong dakpo. Lapen kedamtang tame lason pen apotsi komane atum bonpo, komane atum abangke bondundepo, laso pen apotsi ilitum akemang abangke chunchereklo. Lasi lake non song ale aphan kali, Karbi akhei aphansi ale apot ilitum labangso arni abangke hemprek kenangji arat an abangke kekroi angthek chepeklang. Nelitum non amat kepangdak abangke lapusonlo, la arnisi si bonchotji, arnisi ejor nisi pulo he, ghonta 24. Ghonta 24 abangsi kebon phapo. Laso kebon kepha pen jongsi sorkar atum ano chedendedet, Karbi Anglong arat akangchir akalang-it aputhak ardi nangpipedet pulote, sonsi Karbi akhei pen dak dhorom alam chipupe, song alam chipupe pin pensi Karbi Anglong arat an pen bidi sore chepechoi ponbom, chingki chethanbom pensi akaprek angdeng kengkam chior ponbompo.